Mwiriwe abajene muri mu gihugu cyo mu Burundi, mwiriwe abajene muri mu gihugu cyo muri Holland. Mu mazina nitwa Jean Seguin Karorero, nkaba n'inyambukira y'i Burundi mu gihugu cyo muri Holland. Twongeye turabahaye kaze muri kiganiro twise turi kumwe twese turashoboye. Ego turashoboye kwigishanya ikirundi. Uno munsi turi bwige gusa ukuntu ushobora gutumirako abagenzi bakubaye hafi umwaka wose. Ubu turi mu mwaka w'2022, année 2022. Rero umwaka ugiye guhera, tugiye kuja guhimbaza iminsi mikuru ihereza umwaka, ni ukuvuga la fête de Noël et la fête de bonne année. Alors ku bagenzi bose bambaye hafi uno mwaka wa 2022, ndabatumiye ko mwese muze imuhira iwanje guhera itariki 17 zo Décembre. Muri bienvenue iwanje vraiment kugira dusabikanye Noël. Iyi byose mubona ngaha, iyi ni inyungu y'amafaranga nabonye uno mwaka. Aya mafaranga menshi nayakuye ku rubuga ngurukanabumenyi, kuri mwebwe mwagiye mushigikira online, abari aba TV Seguin TV, abakoranye naje mu mabizinesi, abakoranye mu bintu byose bitanga amafaranga. Rero nawe wagiye unganiriza umwaka wose, uri bienvenue. Abari mu Burundi, abari muri Hollande, abari mu bindi bihugu byose, muri karibu kugira dusabikanye umunsi mukuru wa Noël. Merci beaucoup. Ibyo tuzosabikanya guhera itariki 17 bizomara indwi yose, guhera itariki 17. Ngaha turafise dendo, urabona ngaha hariho dendo, inyama za dendo, igikoko bita dendo, hariho amaguru yavyo, amaguru ya dendo. Aha tukaba dufise inkoko, aha tukaba dufise poisson fumé ziri bien fumé, haba kabaza n'izindi poisson fumé zimeze neza tuzoba dufise. Hariho n'izindi samaki spéciale nyene ziryoshe cyane, ziva mu mazi muri Océan Indien, Océan Atlantique, ainsi de suite. Hakaba hariho na ka barbecue nkuko mubona, izi ni sosiso za barbecue zizoba zihari. Hariho iringarenga, hakaba na ngayingayi, tukaba tunafise chikwanga, nubwo burobe bwino muri Europe. Rero nongeye kubashimira mwese mwambaye hafi. Naragize succès nyinshi muri uno mwaka wa 2020, ni nayo mpamvu sinobura kubibuka mwese mwambaye hafi, abampaye morale, abanganirije, abambereye abahanuzi biwanje uno mwaka. Mwese muratumiwe guhera itariki 17 za Décembre, muri karibu iwanje Maastricht kugira tuze dusabikanye uyu munsi mukuru wa Noël na bonane. Merci beaucoup mwebwe mwakurikiranye iki kiganiro, tukaba tunabashimira, tunabifuriza iterambere mwese mu mwaka uzoza wa 2023. Aho waguye uno mwaka ntuzuhagwe mu mwaka uza. Merci beaucoup. Dusangwe Uburundi, Imana ibahezagire, murakoze.